Hanya hai sincarno ya kari thangka di pramothani junal chairman kirti sing jamatia oba hanya tongmalia TTADC hapangni CM Puno Chandra jamatia thangi naikha nukungni kha khamjarongno oba hanya boko kesarkha hamjamaya phara tin miya sarui chanja jorao chini dakiti sing kila subjonal ni chairman bosono yakarui thangka tipramo thapui la chengpro ni simene 2019 ni simene chini dakiti sing Blai Warriors kaha prothom sari neta kila amsaini engkangke जों पावर फाइमानि यागुलो ब बिलाइ सामन काहाम के तांगमानि बागैनो जत बनो साजाकमानि बागैनो किला साबजोनाल नि चेयरमैन होनै जों जत बाय चंलाइखा साबजोनाल चेयरमैन चंगमानि यागुलो 5-6 मास ब अफिसो सामन काहाम तांखा बनि यागुलो ब कैंसर रोगी मानजाखा अदनावो कैंसर रोगी मानजाकमानि यागुलो ब गुवाहाटी व एपोलो रगो थांखा नायजाखा ट्रिटमेंट खायजाखा केमो रंग नाखा तीन बार मत केमो नाखा बनि यागुलो बनि लिवर फंक्शन रok kaham liangkha kidney rok hamjangkha om haikene bisinaw kalaijak prai 1.5 bosor rongoi bemar kalaijak engkangke rang paisa rok bone kosto ke cholai tongmani bisingo loglai malia angwine borok tei hospital lo bo thanglai malia nawono tonglaikha oma haikene asa kodungma bosor 1.5 bosor rongoi bemar angmani bagoi bo miya sario hangkene thei thangka sini da kiti sing belai warriors ka ham tongmani boni nukhung boni family boni bhai khoroksa tei bwsajak mangnai tongo borokno bo yakai klangkha tei bw jaiti kusti kwbangma tongo bosono yakai thangmani belai ke kha khamkha tani ke boni naharmung boni wansongmung chiniti prasad pani bagoi bobagrani ideology no bo busuk hamjak busuk sajak bono saronani bagoi amsaini lukurokno kok bobagrani message no ronani bagoi bo hapung sapung thuya saya khlaibai bo samung khai tini boni o buksa